Yang ladu murung, bak hai ke fikir nak. Baik pegah. Umma sinya. Baik pegah mana? Yang baik pegahnya nak hai ke fikirnya. Tengah-tengah jaga sampai orang rumah kahwin. Rupanya baik pirotnya cantik baganya. Hai ke fikir. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Sayyidil Anbiya'i wal Mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Segenap puji beserta syukur kita persembahkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam kehariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada keluarga dan sahabatnya sekalian. Perurunsi ulang tuan, gure-gure dan bapa-bapa sidang jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Baiklah, kita lanjutkan pengajian kita. Kalau pada minggu yang lalu kita sudah melihat apa saja yang menjadi syarat agar seorang wanita sah untuk dijadikan atau dilaksanakan akad nikah. Pertama, dia bebas daripada kekuasaan atau isteri orang lain. Ia tidak dalam iddah. Ia bukan mahram dengan calon suami yang akan menikah. Itu syarat yang konkret, yang penting dia perempuan. Namun untuk kesempurnaan, agar lebih besar potensi keluarga itu akan nyaman dalam batas-batas kemanusiaan, mampu untuk bersabar, dan kita bisa untuk menjalani kehidupan ini di bawah dukungan sebagai sarana mendukung agar kita lebih meningkatkan semangat beribadah, melaksanakan perintah Allah. Maka dalam hal ini, menurut dalam kitab yang dirumuskan oleh Imam Al-Ghazali, hendaklah kita perhatikan bagi kita yang belum ada jodoh, ada 8 sifat perempuan yang diminta untuk kita selidiki agar daya tahan itu lebih abadi. Oh, long kala nak aku mau kahwin, demakah nak mungkin tahu bah. Yang ni nang didik benar 8 buah sifatnya ba anak utanya. Karena itulah baru disebut sebagai seorang wanita yang akan bisa untuk mencapai tujuan perkawinan sebagaimana yang dikatakan di belakang. Di antara 8 kriteria wanita yang akan dijadikan sebagai teman hidup adalah begot akhlak, yaitu sangat dianjurkan dan disunatkan tak pilih urang inang yang god perangai, yang god sopan santun, yang god akai, yang god tabiat. Sehingga tidak urinang. Tapi katanya bergocit badminton urinang macam gak draw temu kaplat. Draw tu akan mekaplat pada urinang macam gak pernah temu jam temu. Kiban urinang, tipu tujuan urinang yang bagus perangainya, agar bisa untuk menyelesaikan dan ingin untuk bisa mendukung kita dalam berbuat ibadah.
Tidaklah kita masuk bahawa keluarga anak menjadi penghambat atau membuat kita lalai atau kita tergoda, akibatnya menjadi alasan kita tidak bisa untuk berbuat taat, berbuat ibadah kepada Allah. Sehingga para ulama, terutama ulama-ulama Arab, saat waktu Imam Ghazali karang kitab jamun, trong abad-abad ke-5 jamun, pernah berkata, apa kata mereka? La tangkihu minan nisa'i sittatun. Baik kamu nikah tidra urinong yang bakji na nambah sifat. Sitah nambah sifat. Ya. Dapat dengar anak katanya pada didik baik na akainya yang nama macamnya. Apa nama macam? La unana wala manana, ya, wala hanana, wala tangkihu hadaqah, wala buraqah, kan berakah, wala syudaqah. Artinya jangan kamu kawini perempuan yang bersifat 6 perkara tersebut. Pertama, bersifat anana, yang sifat anak. Ya. Apa itu anana? Iaitu seorang wanita yang banyak sekali keluh kesah. Ya. Dan banyak sekali mengadu-ngadu akan keadaannya, padahal ia selalu untuk mempercantik dan menghias dirinya. Ya. Sifat perempuan yang seperti itu sangat menyakitkan hati dan tidak pernah tenang dalam ibadah. Jadi sifat anak-anak, sidra uri inang letat curhat. Nyohana betul, jehana betul. Pajan tablo pulan, kiban itanyo pulin, dapu karulau itanyo, tangan kan aliran te itanyo. Anak mit kok bro, anak dan kok bro bajai. Jadi anak apa-apa. Tapi padahal agaknya gaduh tiarau. Utahadan. Yang ada keluh kesah terus. Katanya susah, katanya begini, katanya begitu. Dan ia terus menghias dirinya. Ya, penampilannya bukan main. Tetapi dia selalu keluh kesah kepada suami, kepada orang lain, kepada tetangga, kepada teman, siapa saja ketemu. Lebih-lebih ada merupakan ayah Tuhan. Dan mat Tuhan. Habis-habisan ini keluh kesah. Nyan orang lagi nyahan tenang adanya bukan Rasulullah. Mahum ni pikiran tanya tenang. Tapi ke pegah di modali nyahan tenang. Renang yang galak tak keluh kesah hana sabar. Ya. Nyo hana betul, je hana betul, kiban bang ne rumah tu beo. Ha. Padahal jika itu pun jangan ngan depogot. Iba bana ui le luang tanya kok bro, igau kai tu main ni tanya mentang lagi mise lapu. Iba ni le igau kai bo keramik mentang tu ngan gasa ngan temen kata. Ne ui igau kiban ipegot pagu le ngan senglis itanyo gado ngan busam karat tapi. Hana pernah uyup. Dam dia tahu waktu tamu kahwin roje. Itanyo baile busau ana. Menteri yang tan ke pagu. Ino kana busau. Purele tapi kalau kesah kana igau ka busau kawat. Oleh yang ka busau senglis. Ha. Alenya tetene kauri bo tapu tan itanyo. Pata blau tu dang buna atadro tunyo buna atadro dapu buna atadro dapu raya buna tu tenda-tenda buna atadro be kado te pegah bagok tapi tetajak pegah menoi pegah mede tu orang keluh kesah. Gak pernah mau bersyukur dengan apa adanya. Padahal kita belum ada kemampuan ke sana. Ini menjadi beban yang harus kita pikul dan tak pernah tenang dalam ibadah. Dan masalahnya tak pernah bisa kita berfikir menyona darah tinggi. Tiwuro malam leagoi. Pajan tenang darah. Ini masalahnya. Uai kula kalau kesah. Ya entah anak min kalau kesah. No le, pun damai je. Gaduh ngan mi ho ni je.
Igap ya cak donat iblo kon jelek-jelek tanya donat bak gerbak igap donat pa ya blo. Oh, yo kabine puna kabine sentral ke dia. Sikret igap 10,000. Tanya 1,000 ya sikret dah memale ke dia anak katanya. Tu keluh kesah. Tipu dina nagot. Kau ni putenang katanya diputusah. Ini sifat anana. Yang kedua, hanagat urinang yang na sifat manana. Apa sifat manana? Seorang wanita yang banyak sekali membangkitkan atas suaminya dengan katanya, aku perbuat begininya kebajikan terhadap kamu. Padahal engkau tak pernah untuk membuat kebaikan kepadaku. Yang kan urinangnya kan anananya banana. Ya. Ada orang inang yang sifat manana, tapi kedan ku getak baje drone olehnya ne minyak kiga gede pudu. Idon tapun tan peduli kelun. Ha. Tapun tan bantu lun. Idon terus tupu ku bantu drone. Nanti ingat ni uraje kalau anda kawinkan dumna ku bi kedan. Padu kau taje kupi yang lun bayu. Ha. Terus ba masalahnya nanti ingat. Padu kau ji bayu ada paju luncah ujung belang. Ha. Idon tapun tan perumun. Ha. Dan buat paling matabak ni buat. Tiga-tiga tempur ke dia tane pun tati tutut. Jadi nyan orang yang galak gepegah draw le tak jasa ke katanya. Jasa lah kau hana pun ada. Ya. Ai kalau temu kahwin kan ada tupu. Payangi urinong yang model-model laginya yang lebih kahwin. Galak dah. Tapi yang tupu kebaikan ganyan. Kebaikan orang lain yang biganyan ada. Tapi drone lelaki tidak balon. Ilmu taput kulake orang yang baca pli kulake sini anbi. Pada jahana apa ibi. Dengan tetangga itu bisa diukur. Nanti dengan suami kayak gitu juga. Ya. Jadi masalah kau pernah tak bantu. Ada lelaki ditanya anak ibi bantu. Baik je ke ngomong. Baik je ke habar. Baik je ke katanya orang yang mengungkit kebaikan lain. Anak ibi kebaikan katanya. Yang ini yang dipegang oleh para ulama. Yang paling bagus pada sifat seseorang itu, ia selalu mengingat kebaikan orang. Dan ia selalu untuk menghilangkan dan melupakan keburukan orang kepadanya. Dan masuk masalahnya, walaupun nyau lagi nyan. Nyan gekeng sifat nyan adalah hanagat yang gepedan dengan sifat manana. Ini nombor sifat kedua. Yang kedua sifat hananah. Yang hanagat. Iaitu seorang wanita ingin kepada suami yang lain. Dan ingin pada anak orang lain. Dan ia tak pernah suka dan tak ingin kepada suaminya. Dan tak pernah suka kepada anaknya sendiri. Yang tipe lagi yang hanagat. Mapat tahu ko tak munyo ada hamai munyo ada gak ko sayang munyo adun dra surat proper je pakai munyo ngau dah lain lemon halo kata alam tu ini benar nanti juga demikian munyo ngang getanyo tikrek tak tu 6 krek jauh tikrek tak pegah 20 krek tak kai hang tu mempegah apa munyo ngau dah lain begitu santun munyo kanu dra mai munyo anu gap cukup jaga cukup tenang cukup bahagia cukup god ya tu ada dra ke mana ke hidung ke dia nyan hana god jadi nyan sifat kepada orang Arab sifat hanana ingin kepada suami orang kelakon gap cukup god pelayanan Nampak lah kau pada Allah. Masya Allah. Cukup lembut. Lupi hati naik tuang pegah beli kau. Oh itu dekat jumpa rumah kau tantang. Baik berkahwin dengan ada yang nampak lah kau dah. Anak mau tak apa. Mereka peduli. Dan hok mungkin. Menyang nampak menganggap saya lah gahi. Menyang nampak lah kau dah. Perutih mi bring.
Adanya menu, hidung nan culak hang taputan, menyo celak-celak kai tren bak misek ka kai tren kena. Menyo ngam rumah kau, ngaleko kau. Dua je mesti roi le kana pole mempok la kau. Yang je ngoi je. Yang nari nyampai hari di. Yang kerja tanya ba anu dekan kamu ri. Ba anu draw di rumah kada turi. Pakai menyo ngado droi lagi mi apring. Cik mekap saja yang dia. Kaya kena kena gede. Pakam yang anggap gede sang-sang muncul bahu. Sang-sang gede cukup mangu-angu gede. Yang dia. Yang pada tapi ingat. Kan background anggap. Lebih-lebih menyong agam lain kok god. Menyong baru mumpok ngadun draw aja. Anam dah dong pegah. Yang sifatnya ke hanan. Mana god. Yang kelih. Yang kepet hadakah. Yang kepet ada orang. Pota sifat hadakah, orang inang yang kekalan sesuatu dan adanya tak galak ke sesuatu dan ketuntut balakau benar laju katanya. Pu yang kekalan, boleh benar juga. Suatu yang dia lihat, lihat model pakaian, begitu lihat di TV bagian pekalan, yang galon truk go lakau dia baru nyunkan kan yang pegah. Kup legak bang. Baju model baru ada artis pulan pakai. Yang pajandak mitai tanya ipegah dia waknya bat toko pulan nai tu. Tengok tak je. Nyai ada tepu dalam kantong tolak kau napeng napeng. Tengok bang dajak tu. Malam tengok kaja tak minta pempeng elek. Malam tengok tanya ulang. Galak tengok kada pula elok. Tanya lain pila ke elok. Hana pernah diukur padu suhu lakau je yang nak kemampuan. Hana pernah dia yang macam. Yang penting punya ikalan benar. Apalagi baik bina nana tahu tanya. Anak gap kai puang motor remote. Iji mulai malam tapo bengok anak dengar gadoi pegah tanya bagi tunjuk motor remote ni. Anak gap ke balaga ya. Ibah hebat ya. Kiban tu tia ya. Ida nang motor remote nak blok ke. Padai tanya kata blok pulain baru. Ya. Adi nyan ke baik. Nyan ke sifat hadakah. Seorang perempuan yang melihat akan tiap-tiap sesuatu, ia ingin dan langsung untuk memberatkan suaminya agar ia membeli sesuatu itu. Musib dah. Hanya pernah tengok. Baru 12 malam pergi hajau dulu kadang-kadang. Yang kita tanya. Cuma punya kaitu kedai pun macam nak tok-tok kedai kau. Masalah anak peng nena kau baru cerita baru. Ia nak cok juga tak baru nak ubi order. Nak tengok sakit perut mana dengan bela pernah ke ubah sakit perut. Kemudian yang keempat. Yang kelima, burakah. Orang burakah adalah orang inang. Nah, dua makna. Pertama, perempuan itu adalah sepanjang hari hanya melicinkan mukanya dan menghiasi dirinya. Hingga tak muka mengkilat-kilat. Lagi cermin. Yang makna pun. Kan orang inang yang burakah adalah orang inang yang tabi-tabi nak jauh dapur pibuh budak. Anak tu pun pajobu tanya. Menyapa lima mulai bawa budak, ponam kalau dia bawa budak, pajan nak magun. Untuk yang magun bawa budak kadang-kadang. Alanya dia gaduh ikannya 24 jam tabi-tabi cit dengan budak. Alanya bat muka, hana habis-habis. Gaduh dia melicinkan mukanya sehingga yang tepui kanyan hana urusan lain, urusan hanya untuk pelicin muka. Makna yang kedua, ia banyak marah. Orang yang selalu marah terhadap makanan, marah terhadap apa yang dimakan, dan tak mau makan bersama suami, ia mau makan sendiri. Nyampai juga. Anak God tabiatnya. Hingga muka mirahnya karena bengeh tapi kemakanan bengeh. Yang makna gepegah orang yang barakah. Sabah penegah urinong barakah gaduh untuk gepelicin muka. Sabah penegah tu kemenang. Yang kan urinong barakah yang gepegah di orang Arab yang baik tu rumah tu
adalah urinang yang sabit-sabit mencela makanan dan tak mau makan. Hana yang mangan menyota lekor belau. Uyai pun lekor hana pah. Bang guti channel ni belau hana mau sao. Kibanci yang mau. Yang kiblat belau je lebih pah hana mau lah. Menyota nyo belau kamasam. Belau kedoi masih hana pai pegah. Baju kedoi. Ada kita nyo belau hana betul. Jadi mencela makanan dan ia marah-marah selalu dan tak mau untuk kumpul-kumpul makan bersama dengan suami. Ia ingin untuk terus menyendiri. Kemudian merasa bahawa agaknya Hana pernah terpuaskan dengan pu yang geblau dilakukan. Dan merasa hantip. Yang kelima. Yang terakhir sifat sedekah, syadaqah, bukan sad dengan syin. Yaitu urinang yang banyak sekali ngomong. Banyak sekali ngomong dia. Berbicara terus. Ya. Si krek dia pakai tanya, si peluk krek baju hana temu dengar dia tanya. Yang banyak bertingkah. Seolah-olah sudah betul sekali apa yang dipikir. Gak sabar ambil blop. Nyu pakai blop. Anak tu pun dengar. Dibancit dengar dia curang leh. Kadang waktu dia dengar tu mumpuk. Waktu tu mumpuk konyo. Ada itu kan. Yang lalu anak tu habis buah hijau pegah dia tapu. Kalau dia pegah kariko. Dengar dia baik. Nyu ke yang kepegah oleh Sayyidina Ali dalam sebuah ungkapan. Apa kata Ali? Syarahul hisalir rijal khairul hisalin nisa. Ada beberapa perkara sangat buruk itu ada sifat itu pada laki-laki. Tapi itu sangat bagus bila itu adalah pada perempuan. Nah lebah sifat kepegah oleh Sayyidina Ali. Menyobak uragamnya sebruk sifatnya. Lanjut nak bak tanya agak. Tapi sifatnya safeguardnya nak bak urinau. Bak tanya nak agak. Ada 3 sifat itu sangat buruk sifat itu bila sifat itu ada pada lelaki. Yang baik cok bak tanya oleh macam. Tapi sangat bagus andai kata 3 sifat itu ada pada perempuan. Apa itu? Al-bukhul, waz-zuhu, wal-jubun. Yang pertama krit. Yang kedua sederhana, yakni memisirkan diri lagi bermegah-megah, merasa dia itu memudahkan dan merasa dirinya itu adalah agak ego dan bermegah-megah. Yang ketiga, jubun, pengecut. Yang perhatian Ali, sifat krit yang gad bak urinau. Tapi yang paling buruk sifatnya menyebab uragam. Yang kerja kritnya baik bagi tanya agam, bak urinau gad. Pakat menyaurinau krit ganyan akan hemat terhadap belanja yang diminta laku. Hemat betul. Cuma baik sampai di kauro kancana belum guna kero capli mirah di tengah on belum di kauro kalau bertemu. Yang nak gaji. Ubena kedai muka capli habis kita mau. Pada capli Zion. Zion biasa mau ribe. Mau ribe anjur. Buat tengok anjur. Anak ada berdoinan. Ubena kedai yang minta yum le gara-gara Zion capli. Yang nak gaji. Kira-kira. Habis pun habis hotel di kan ro tang kedai gua. Ka dia gak ketok baja-baja gede. Nyumbat minta. Pokoknya tak 20 buah kedai kujak. Saban yum 5,000 si on japli. Habis buku belau atit. Tu buat lagi pun belau atit. Sebab Pak Uri nak gan nak. Yang kerja nak punya tanya mau belau menghai baju cok juga dia hai tak ketat. Yang ni nak padu bet belau nak. Padu ide ibi 200 puluh. 200 nya nak perhitungan. Dia menyontok hemat daripada akibat urinang hemat belanja uragam maka akan bisa diatur kata Imam Ali atau Sayyidina Ali. Jadi kata beliau yang perkara yang pertama adalah krit. Kikir karena bahwasanya
apabila perempuan itu sekikir, ia akan terpelihara harta suaminya. Lo tinggal. Hana tiap lagi. Yang pada kan create untuk belau dapur, tetapi getam kerok nyan bianju. Kan memang bantajuk 2 juta belanja si bulan. Habis bulan kibar mentang belanja, mentang dapat 500 tu. Ya yang go. Getua hemat tinggal 500. Tapi menyakrit tapi higatnya create lagi perango tiku. Artinya tajuk 2 juta. Tu dah kabeh. Padahal nak habis ada hak asam kerok. Tu detail ya. Baju bakso kerok. Penepeng. Peng minta kerok. Bijak tahu orang kita nak peng. Padahal upanya tak tahu. Yang ladu ni nak kena sama-sama minta peng. Yang pilih itu pun gaji warga mentang. Gaji drum kita nyong dia. Pun dah gaji doi kan minta aju dah. Putih dah nengkut nubda dumpu nubda talun hok kumai dia bentang-tanyau. Menyata lakau bumuti padup dibayar orang. Yang kreatif. Yang kreatif lainnya nak kot. Boleh hana transparan. Perit yang terbuka bagus. Jadi penghematan. Sebab kita tengok agam royal. Budak urina kendalikan. Yang kejut nagot. Dia minta rezeki, ubina belanja dia urina. Nagot. Punya urina betul-betul hemat. Cuma baik tanpa cil dia coba urina tanpa hantar jet lagi untuk mujib kopi. Tapi tanya tejuk kopi kerilingon. Bagi apa. Hai baru cak gaji. Mana nak ukubah rumah mantu mah pakai mana ukubah mantu. Habis bo dia tanya cap ngeng tapi duduk terjaga. Yang nak gaji. Benar. Pegah. Ai nyo 500 ribu nyo kejajan. Cik kujek kopi ngangan kuat cik kopi pre tapi kan kuci tu beli ke. Pandai mungkin kujek kopi tu beli ke. Dia beli tapi. Kau aku bayar elok. Bayar dah pegah. Mereka kabeh kacau mantu ngampuk nak jak le. Bukan kayu cuma-cuma aku. Kan benar dah. Jadi harus nak rasa keterbukaan. Yang kedua, mengapa sifat daripada ego itu bagus? Sifat bermegah-megah itu bagus. Sifat itu merasa bahawa dia itu tak suka untuk berkomunikasi, tak begitu sopan kepada orang lain, tak lembah lembut tapi agak sedikit nak mau peduli, bagus. Kalau ada sifat yang demikian, maka ia akan terpelihara daripada rasa kecemburuan suami. Anak galak yang perah abang orang lain, sok menang. Hanjut piramah dah di ulu hinang tanya oleh mukawin tanya. Jangan tanya hang dia memperah abang orang lain. Ai pun kali nak kalau mesti ada mentang hanjut. Kadang-kadang sangat lembah lembut. Lebih agak urinang, bak uragah agak dengannya. Katanya boleh lembah lembut dengan orang lain. Menyapa urinang, gad hana lembah lembut. Menyapa kerja ke lakogok. Dengan lakog berlembah lembut. Dengan orang lain apa ya? Sebab menyapa gad lembah lembut dengan lakog, apa ibu ibu pelung je. Sehingga bengih lakog. Jadi, yang kedua. Jadi, rasa apa itu akan zuhu, iaitu membesarkan diri, bermegah-megah, merasa bahawa dia itu adalah tak peduli orang lain, itu bagus. Kitanya hanya sombong menang. Merasa hebat, kitanya hanya peduli orang lain, kitanya agama je. Sebab dia kitanya hanya anak yang cemburu, kecuali akaidrot laganya yang galak minta lain. Beragak, urinang kan, gatnya hiasan. Menyobrat tak lembah lembut, membuat orang lain tertarik, macam cara akan digeser kitanya, dan untuk akan bisa dicari, akhirnya terjadilah kecemburuan. Yang terakhir adalah, kata ahli, jubun, pengecut. Menyaurinang na sifat pengecut, gesuat, bagus. Anak tak ketepi. Anak gad bau rinang berhadatat. Kalau dia malam tidur, aku dia juga. Dengan demikian dia akan selalu ada di rumah. Orang agam pengecut hanya payah perjuangan. Budah minta rezeki, jak mengkau budah. Yang gad bau ragam. Pengecut, bau rinang gad bau ragam. Dia berani. Karena apabila seorang wanita dia ada sifat pengecut, penakut,
ia akan selalu untuk merasa takut daripada sesuatu hingga ia tak suka keluar rumah. Tapi menyoba datang. Baiklah menyohana motor, mahana Honda yang Matic, Honda Raya pergi je. Honda kayu gerung bodoh Honda yang lagi. Kerana ibu datang. Pakai ro, itu Honda yang kiban dia tidur tu. Home jimel je kena. Kerana baru datang. Jangan pergi email. Pakat jadi tengah malam siap. Tidur tengah malam pergi. Dalam kuburan hana ada makoi tengah malam. Hana God. Baru dia agam God. Kita suami itu bagus apabila ada sifat seperti itu. Ini salah satu sifat dari 8 sifat perempuan yang sunat dalam rangka kita jadikan sebagai isteri. Kalau sifat ini adalah yang terbaik pada perempuan, maka hendaklah sifat berakhlakul karimah. Yang 6 sifat tidak baik itu maunya juga kita bisa mendidik kepada anak-anak kita. Jangan ada sifat-sifat tersebut. Kemudian, selanjutnya, yang lebih bagus disunatkan secara hukum sah, yang penting dia perempuan. Apakah dia bodoh, apakah dia pandai, apakah dia maksiat, apakah dia itu taat, sah. Tapi sunat, agar pencapaian tujuan perkawinan tercapai, cari isteri yang bagus agamanya. Cari isteri yang bagus ketaatannya. Yang dimaksud dengan bagus agama, anak taat, jujur, dia berakhlak yang mulia, ia tekun beribadah, ia tak suka melakukan perbuatan-perbuatan dosa. Itu lebih bagus. Dan ia mengerti, menyangkut dan takut kepada Allah. Dan ia tak berani melakukan maksiat dan juga ingkar kepada Allah. Nyen kita. Kemudian, yang ketiga dari 8. Sunat cari perempuan yang cantik mukanya. Yang bagus mukanya. Yang ia selalu menarik kalau dilihat. Jangan mencari perempuan yang menurut kita mukanya tidak bagus. Dan urinang hana taban. Yang lagak mukanya beda mata kalian, beda lagak. Ada kepegamnya yang lagak. Bek lagak bagop. Sebab kalau orang lain yang memandang ia cantik, nanti tidak akan membuat ketenangan jiwa orang yang kahwin. Lihat cantik muka. Cuma pada duri cantik. Menyana muka yang kayu muka. Ni muka. Lalat pedona. Ada ikem na letong pipit puana. Mereka galak letong pipit. Minta yang nak letong pipit. Baik dia kahwin tu ya cok. Ya tubuk kena. Minta yang nak letong pipit. Bebas. Jadi, begitu. Cantik itu relatif menurut kita masing-masing. Maka jangan pernah menghina orang lain. Ada seorang ganteng sekali kahwin dia dengan perempuan yang hitam pekat. Hai kok nyan kamu kahwin? Nya yang paling cantik bagi. Iji nya yang paling cantik bagi tanya hana galak di tanya putih ni. Iji menyokong ni tak mampat. Cik nama tadi cik nyan, begitu kita nyan. Mungkin iji baik cepat galak, mungkin baik kem. Pak muka cik. Mungkin baik kalian menyamping. Pak muka cik, baik pertidungan di mata beo. Atau baik peik sebelah. Inan kadang-kadang menarik. Cantik Inan. Jadi cantikkan bak luan mentau muka. Bak kem Inan. Bak kem bak muka. Bak pirut. Nah pirut ke galak gom. Bak muka je. Yang ladu murung. Bak haik ke fikir nak. Baik pegang. Umah sinya. Baik pegang menang. Yang baik pegangnya haik ke fikirnya. Tengah-tengah jaga sampai orang rumah kahwin. Rupanya baik pirutnya cantik baganya. Haik fikir. Nah. Jadi
Itu relatif dah. Ladum baik fikir menu. Igo na igo atlet ini. Dua ni mepi. Baik fikir tekem badu igo atletnya. Yang hina menarik. Maka di situlah menarik. Maka itulah cantiknya. Jadi jangan bayangkan cantik itu pada muka, bulu, untuk segala macam. Enggak. Maka relatif. Ada orang yang cantik. Tapi kan banyak muka han ada dengan jara mentang taban mendung. Baik pula basuh mendung. Taban mendung basuh. Ibu kat mendung. Taban mendung nak jara mendung. Ada apa patung ibu kat dengan nyucian ni jara. Hana urung. Hana nyawa kan. Ibu lemah haju patung ke balon. Hana jara. Kan nyucian. Makanya kan bak pegat mendung cantik. Kan ni no. Yo. Batai pegat mendung. Bak mukai gimana pegat. Hinan. Bak irutnya. Jadi bak muka mendung. Jadi cantiknya ada pada muka. Makanya katakan, yang cantik mukanya. Menyamenan, cantik muka, hana pun layak lain. Lagak je, lagak. Pat ke lagak bak muka. Kahana pun layak bak putih. Muka yang pun layak. Sebab dumpu-dumpu menarik bak muka. Ada jiklik lagak bak muka. Wate jikim lagak bak muka. Wate punakara jiklep bak muka lagak bak muka. Wate cara cium sesuatu bungong bak hidung hinan lagak bak cara cium ji. Ya. Olehnya bak jibo budak bacut hino bak muka. Bak ipegat alis bak muka. Ya. Yang ladum alis raya ipegat Allah. Bedoji ya pubut tinggal ube yo ke ube no tinggal. Yang lagak ladum urang yang bak ubud alisnya. Yang ladum lagak bahan alih-alih pelagi sibin. Kakak menoroji. Ipina madum ia cocet ipu dua tata rawai. Kajutlah. Menyo yang hana luntur, menyoruh lah ujian bak dajak bak kerja apa. Habis dalam buka vitron. Habis buka juga kumis penduk. Kan na yang model urang lagak je berikutnya. Ipegat lain kerai. Lagi bulan tabik ni pegat. Putran kena baca lagi lungkel 5 bayar. Nah uragam yang kehinan cantik. Bah, mengkawinnya batinan cantik je. Jadi mandum-mandum ke pegah, pakan kerja geyo pilih yang cantik sunat bak muka, nyan adalah sentral untuk menarik urang na bak muka. Ya. Yang kerja dalam mazhab Syafi'i, muka-mukanya kira orang di luar sembahyang. Ya. Urina muka-mukanya kena orang. Kan apa bahaya muka ya. Ya. Han betih aci tengok ni perhati urina. Lebih-lebih yang muda bacut. Ya. Katua ni rumah dan unyan tu. Ya. Baik tanpa pakai tapi menyana memang ni umit baik mangkah pakai tu rumah tu. Tak ada beli ana mata lagi mata udang banu bunuh pun baju. Gamar salah. Yang kejut ke pegal le muadzali dia cantik. Makna dalam hadis kepada Rasulullah tangkihul mar'ah lima liha wa jamaliha, cantiknya si perempuan sesuai menurut dalam hukum fikih yang jid kalan muka untuk menggambarkan bahawa seseorang itu cantik. Menyangkut halus kulit atau hana, ya. Bahkan yang lebih hebatnya cara dukun kalian, yang giu kalian dua paluk jara zahir batin. Bak kitbah rajan kantunan segala mekawin ya lihat pada mukanya dan lihat pada telapak tangannya zahir dan batin. Untuk apa lihat di tangan? Untuk cantik bukan. Untuk apakah dia halus atau tidak. Ya. Halus tangannya atau tidak? Halus kulitnya atau tidak? Yang kerja, wadam ada mangkaki kaki perhalus, menyonu beda. Wadam. Ada duit palu dah, laki uju palu ni. Meri. Kan gasa gara-gara mak cangkul. Cik meri kulitnya.
Ya, ada taman berkulit. Oh, malu. Punya wadam tetap kena sabar kan. Urat dia tetap kata. Walaupun tiura di malam 6 go iplu buat ino ngap penting halu je. Ai boleh ibu. Tengok agam kena boleh. Ibu dia boleh. Ngabek 6 boleh ngap meri halu. Tapi tetap han halu. Lagi pa tu tunda je tetap. Sebab tengok agam tegak kata. Jika bida Allah kata, maka pakaian kata. Pakan orang agam sunat baju dan pakaian tilu yang terbaik. Karena itanya tugas je bagian yak lid binatang, yak minta rezeki, belum lautan mucengwek dengan dura macam-macam. Baik buka. Dia nak sunat yang halus kain, yang lembut kain. Dia tanya God halus bila Allah kulit. Jisuklah li ji mampuhi. Tayang kulit. Li nyan padahal atas gesok le urang gumubur bagian gubur guda lautan je mah dagli. Ada ikannya ada kenong urat kenong ya hana buka. Dia urang katanya jino galak tu gebi lembut dah Allah merasa berhebat dia kerja. Nah, cici lembut kan. Jadi hinan cantik nyan yang kelih. Ya, pada pilih yang elok mukanya. Jadi baik rupanya. Karena dengan muka itu, dengan cantik muka, terpelihara daripada ingin kepada perempuan lain. Jadi menyokong tak lagak. Oh kataku tak ada. Karena orangnya itanya lagak bajipat baik kem. Atau baik kli. Atau kata tak anak galak lagi kakli ni kau kena ngak tenang pulang. Sebab orang dia tu tarik ukah cuma kakli. Aje kakli ni kau. You klik. Hai time klik, pegat cara bi time klik. Hai pun cara ambil ni ibu melihat orang hai klik. Baik klik kapuahnya aja. Kalau ni pegang kon ku pudu pupu. Uyo klik angkat time klik. Ilon nak buat susah aku ukah boleh aku nak klik. Karena lagak ka bak klik. Dapat nak udah lagak baik klik rumah. Pakai kat je. Tapi you know kan pegat klik rumah kon kena lagak baik klik. Yelahnya cik. Yelahnya. Sebab nak galak ini. Jadi makanya kedudukan lagak ada pada ya. Yang keempat, sunat kahwin perempuan yang murah mahalnya. Ke yang mahal. Yang murah je lah meh. Yang paling murah je lah meh. Itu yang paling bagus. Maka dalam hadis Nabi pernah dikatakan. Akan mendapat keberkahan. Min barakatil mar'ah. Sura'atu tazwijiha. Wa sura'atu rahmiha. Ay uladatuha. Wa yasirru mahruha. Termasuk yang mendapat keberkahan pada seorang wanita adalah yang cepat kahwin. Yang kedua, cepat punya keturunan. Yang ketiga, murah mahal kahwinnya. Ya. Jadi, walaupun lagak ada ni kita tanya, walaupun tanya kaya ada, baik mahal-mahal tak boh. Kano tu. Murah. Menyaurina, urina, bubagah kahwin, bubagah na anemin, oleh yang bermurah jelamet, yang mendapat keberkahan. Menyaur agam, hana sunat bubagah kahwin. Hana mentemang keberkahan uragam bagah kahwin. Tapi kalau laki-laki, kalau mau kahwin harus punya modal. Kalau belum ada modal, jangan kahwin dulu. Tapi udah 30 tahun, ada peluk bebek kahwin. Hana belanja apa kahwin. Demai long kopah, mendadak, ya puasa. Dah hujak. Jadi dua belas tahun dalam tamat baru SMP kagalak kinau. Ganja galak, punya galak tak ada puasa pula. Pu galak kinau. Mu ijazah SMA nang pada long. Dayu bung pitik dalam je. Dayu pura bro lemah je. Siapa je bubut. Malam kahwin kan gaik dah. Jadi, cepat keluarga. Jadi kalau laki-laki tidak ada sunat cepat kahwin. Sehingga
Kalau dia nafsunya udah tinggi, belanjanya belum punya, lebih bagus puasa. Puasa saja. Kalau perempuan, orang lain dengan biaya, anak baik-baik, anak teman sekolah, pun teman sekolah. Yang penting kena lakau. Teman lakau, perlu kelau banyak lain, tu kelau lakau. Yang kerja ada laki tanya anak mi. Baik bagi tanya orang cik, betul. Anak darah tu. Kuliah mana Aceh. Nah orang galak. Ilaki berkahwin. Mana dosa dengan Allah. Iji kalau kahwin. Han ni muka han te baiklah. Kapal dia kuliah ada dapat S2. Yang menyai membuka. Tahu dengan nyebut. Email jaga macam-macam. Cum jaga macam-macam. Tak lah katanya. Ilaki berkahwin. Dia berkahwin. Dia boleh kuliah lah. Cuma menyaikan. Kakak galak agama. Ana long galak kuliah lah. Puhana baru lagi lintah dia pun. Yang menantah galak kah? Kau berkahwin. Cuma ilah nak kuliah kuliah. Kalau itu kuliah lah kau kena. Yang kau kahwin ni. Tapi menyauh ragam. Setiap mau kahwin. Dia udah belanja. Kalau perempuan. Kalau sudah ada yang suka. Terima dia. Ya. Min barakatil mar'ah. Sura'atu tazwij. Wa sura'atu rahmi. Aywuladah. Wa siru mihruha. Keberkahan seorang wanita. Ia cepat kahwin. Cepat punya anak. Dan murah maharnya. Silakan itu. Jadi, bagiannya. Lam tabuh hadilain. Khairun nisa. Ahsanuhum wujuha. Wa arkhasuhum muhuraha. Artinya, sebaik-baik perempuan adalah yang terlebih baik mukanya dan yang terlebih murah isi kawinnya atau maharnya. Yang tegak-tegak urina yang lagak muka dan yang murah jelame. Muka lagak jelame mahal kurunggot. Dibaca murah jelame. Makanya kalau kita mengatakan maharnya sampai dengan 35 banyak. Ada seorang kawan saya. Dia guru seperti saya. Dipesan oleh tuan guru. Tempat kita belajar. Nyan anak agam kata kapal kahwin dengan anak 2 bulan. Nanti dah urino. Betul je lelaki. Ikannya cahana belanja. Ulun tu buat pan kaya datang. Kawin nak berdua. Bantuk kedai. Bang pegah dalam lepung. Kerja balon kibat. Menyohan kuih kenan. Betul kan kuih. Takut temu aku babu. Aku berada abu gium kawin gium kawin lagi. Kuih muka rak aku sang. Abena tawid nyan ubin no blang pe aku blo le. Le tu ya. Jadi lagi hana galak. Cuma kerana wasit anak nyan pergi berat hina. Gium kawin dengan nyan. Habis putun dengan nyan puja cibut. Ya, berat. Tapi kakak home. Rakyat publo baina dia. Habis upiana. Urun si Tuan Bandung. Itulah beberapa hal. Masih ada beberapa hal lagi. Termasuk yang banyak keturunan. Yang kelima, sunat untuk kita cari perempuan yang ia lihat pada keluarganya yang banyak keturunan. Dan termasuk yang gadis. Karena pernah Rasulullah menegur seorang sahabatnya yang bernama Jabir. Saat itu Jabir sudah menikah dengan seorang perempuan yang janda. Ia menyampaikan kepada Rasul. Nekun Rasul hal bikran tal'abuha wa tal'abuka. Mengapa kamu enggak kawin saja dengan yang gadis? Kamu lebih mampu menyenang bersenang-senang dia dan dia bisa bersenang-senang kamu. Di situ ditunjukkan bahwa bukan tidak boleh ya janda.
Walaupun Nabi gemuk kahwin yang pun dengan Khadijah, itu lain cerita. Tapi sunat kata Nabi, cari yang bikir, yang masih gadis, jangan yang janda. Kemudian yang ketujuh, sunat pilih perempuan yang mempunyai bangsa atau keturunan yang baik. Karena itu adalah tempat untuk kamu titipkan daripada nutfah kamu. Sehingga itu akan kuat bila pada tanah yang kuat. Dan yang terakhir ke-8, sunat pilih perempuan yang bukan kerabat dekat. Mengkawin dengan saudara togot. Juga. Tapi kurang bagus. Yang lebih baik cari yang hubungan kerabat agak jauh dengan dia. Dan itu ada faedah yang lain. Dawatesya dan NOL yang 8 nanti akan kita sambung dengan masalah yang lain. InsyaAllah. Kemudian sampai di sini tidak sempat kita ada dialog karena waktu Isya sudah masuk dan saya padai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.